le taimila wati ne vaenga le tai ao le o tātono nei le tu lai ono I le tautuma unanga le si fonga Samoa tu ipi le nei tai ao fau. Ia ma le nei tai ao matanga o fia le o tātou o lia. Ia le alofa mleanga le leia lo tātou tua. Ia o le aso tofi le nei aso lua le masina o ke topa lua fe lua suluma lima. E whawhelo I atuai ma whatalo whatuai I le suafa manamalo Yesu Keriso. Ia lo tātou li ma lo tātou whaola I le pa ia mau lunga le whafonga mai lo tātou tunu pele o Samoa ia taina le foi le whafonga tāpoi mai ia na ia tātou pa anga masani a tumotu le Pasifika tutuila mamanua toke lau ma le loa loa I la tolo maua tātou whasalanga lunga penga ta whai langi wha ma lolo soi whomanuia ma lolo whalau manuia vi ia le atua le nei tai au ia Manato tātou se ma le tātou sani ngā lotu, ia o le tai muanga lea, o tātou whasalanga ma tātou o unanga, ia o lawa na tātou mua mei ma tātou sā, ia ona o lona anga le leiwa, ia whangulo so I fua malo malosi, wha au popo le nei tai au, ia lea ua, ma fua ia na tātou toi whailoa I pue manu, ai lo pue mala. O le melea, ia o se mai lau whaafonga le tātou sani ngā lotu, ia o le nei tai au, ia bea fo ia na tui nātu, ia taita ia lea ele sunga I le whawhiangainga ia Reverend Maunga Motu. O se mailo whaafonga tātou sāni ngā lotu. Moai, o mai a tātou atu le tuaro no viinga I ni aso. Tātou tāno. Mātou te moa I awhi pēri taita inga mana no nganga pa ia. Ina ia tonu o mātou whaiva ma le whamoa moa ni aso. Ia I uai mea umoi viinga o rosua. Yesu Keriso mātou. Ore ma wana autua nei. Amen. O le pese ua, sa unia tātou te pese.
foi tau ina ro tu spaia. Tu se foi tau mo nei aso. Ma o leile, tu se profeta Mika in tau poeono. O tu foi tau ina ni nai foi upu. Ma i foi upu mua. E whaangata i le valu. I nā whaalongo mai le mea o rofitalai mai ai le li. Tu ia i lunga i nā whinau o tu ia i luma o maunga. I e whaalongo whai maunga i lo leo. O tau maunga e whaalongo mai ai le whinau ngā le li. O tau whaavai tu mau fo o le larorangi. Wa o le li i whina unga maronu e whina wai o ia mai sa rai lonu ue sa e sa o meo o whaia ia te oe bo o whati ngā ia te oe inia i nā mo moli ia oa a wana o whae mai ia te oe e nua i kupito ma o whaola ia te oe e li mena nofa poronga na o awina foi i o ruma o mose ma arona ma miriama. Ronu ue i nā e mana tua ia le mea whiwhidia e pālako le tupu mo api. Ma le mea sa tari atua i a te ia o pāramu. Le a tari o pio. Sole o whaari atua ia i a te oe le mea le lei. Se hea foi se mea whina ngalo i le ri i a te oe. Pe a le o ia mea, ia whai le ami o tonu, ia nau le alofa, ma ia wheoa i maraua tua, ma le loto wha maurano. Amnui o mele ngango le tua ana whiongo whaitawina o le nei aso. O le au tua o le nei fwoi astofi, no whapea mai o le whawhaingo fie. Whawhaingo fie. Keeping it easy or keeping it simple. I le mta upuna i o le tusia mika o ro i au mai ai le ata o le potu whamsino. O ro i ai tu whamsinonga i lua, fe sa ngai o se whamsinonga. O le atua, o whawhisa ngai marononu o Israel, a o ia lava o le whamsino a mi o tonu. O ro ia whautua ina rononu i lona se, ma vaturo iai i lana whai unga rofa, e whapea, ia salamo ma foi le atua, ma le loto salamo. O le tari whai ngō fie na mai le atua, o ngana i profeta o Mika. O le tari whai ngō fie tumu i le lofa. O lo mo mori mai ai, i whai upo e valu, le atoanga, o le fina ngano le atua. Whai mai, whai la mi o tonu. Nau i le lofa, ma ia whea i marawa tua, ma le loto wha maurano. O ai la se isi ato e fia o isi whare wha masino. Pea whai e fi i ro roto, ma tosi i papa maa ro roto, upu nei, mai le whai upu e varu o le tosi nei. Whai la mi o tonu, nau i le lofa, whea i marawa tua, ma le loto wha maurano. Sa mo ai, o le tamai whai upu na o ta ti ai, le ato anga o lo maro si anga. O le whai upu fwere na o ato i e le whasino manga o mea marawa. E tonu ai te tonu ai. E tonu ai mea i te tonu anu. E tonu ai mea umai le kare sia. Ai maise. E fia ai le maa lo Samoa. Tatu o ia ma le loto maurano. Ma le ami o tonu mai le tua. Amen. Tatu taro. Hawhetai le tua i lo mana vai na pea o a fionga mana mai tuspa ia.
mātou te tau te tala ai le tua. Ina ia mātou whai loa tuai. Lea lofa e ato toa. Lea lofa e manosi. Lea lofa e pai mai mo i mātou. Ma miri tino whātasi mai mātou. Whaafitai le tuai ni fo yasu. O le upu ola. Wana au mai le a reto le ola. Whanga ina e pēr le whainga maranga Samoa. Au mātou o iai le i whai o mātou au o le tūsanga. Whawhitai tele le tua. O le nganga tonu le mo i mātou. Ia whawhainga o fie me uma. So ia ona whawhainga tai o mātou manatu. Mau mātou le ngona. Whai tu au. Le manatu whapito ma le whamaurunga. Le whaasau siri. E whenum ia iai le larolangi. Ma lau o fio le atua anofa. A ia mātou sāwa vani whatasi ma lau o fio. Ma le loto mauralo. Whai le ami o tonu. Ma ia mātou wheo ai pēa. Ma whaawa wo. Ma le loto whe wha mangaroa. Ona ma nawa rea. O fi tā ma whainga tā le ora nei. Mātou te tāro i whapena o na taita ina i mana tuna tunga o tai o si o mātou maro. Wheo ai mana o fio i whapena i tai o e kane sia. Ia wheo ai mana o fio ma le roto mauraro. Tai o a inga manu mai kane sia. Ia tātou whatasi i pēwara o fio. Taita ina i mātou e la wami o tonu. E tonu ai fo ima manuia me uma. E whaatino i tonu si o mātou watonu. Whamangano mai mātou. Nuia fo i rau whainga ruenga nei. Ia lātou mara rosi ma fia. Au wāre a matuina o le tarare lei so si tuni manu o Samoa. Ma isi o mātou uso a tua oi. Ia to tele fo isi o mātou watonu. O lo whaafonga ma mau mai atunu i whaamanu i atu. I nga tō mai o atu i aire au. O le nei asu. A mangaro mai mātou umanawa. Wa o mātou o le sua fo Yesu Keriso le ni whaora. Tu mau i mātou rungo marawa. Ina manu i o ele tuare ta maare alo ma le anganga sa. Nei whaavau. Amen. Amen. Ia ole na ua whaafonga le tātou tunu o i le tātou sounding a lotu i le nei tai au. Ia e pei ona taitaina. Ia e le sunga le whawhianga inga ia Reverend ma aunga motu. Ia o le sunga i le autustusi. E kalesia so whatasi au i Samoa nei. Ia e pei ona i whaafonga ma iai le nei fo i vaenga o le tai au. Ia i le manatu ia whamai le a fionga pa ia le atua ia whaafaingo fie. Ia o le ta iala fo ina mo i tātou le nei aso e pei ona whongaina ia e le tātou whai lotu
Moli le ngang whaaftai tele lau sunga whaafenga inga Reverend Maunga Motu, ia e tu sai o le tātou sa ninga lotu, ia tātou taulanga whaaftai a wā, ia le la e o le atua le nei tai au, sanga iai pe ana whaamanianga, ia e le ngātou soifua la le lei o le tino nei, a o le soifua whalenganga, a wā le tautuaina o lana whe au malana ngā luenga. Se malelu waluati le o sulfiti minute te li tulai ono ile nei tai au. Ia le manatu tātou se foi, tātou a pesipsengo whalenganga vi ingo le tua, ia a walawa le whamai eina o tātou sani ngā lotu le nei tai au. A whale ono, ia ona, stala tu fo ile mo tātou leina telefoni, ia tulanga pe ona iai ia tātou whasoa, ma le tātou polokalame, Talofa Samoa, ele nei tai au. Vi ingo le tua mai le overbeste le kalesia whaapoto tonga Kirisiano Samoa, ia mai le awhioanga o sa vai le whanga, le atua le mata I sau lawa ia.
kalame lo fiso komisio ngā ruenga de malo. Talofa ma le lau fufonga fia. O le sini au tu o whaare leo o nanga ina ia vave ma ato tono na whaatinonga. Ma ia whaia ma le lau fufonga fia. Ia whaataua ina le whaare leo o nanga lau tele. Ma ia wha malo sianga tau sile tangata whai ngā ruenga uma le malo. Ai maise teime tau tuai mo le malu o le atunu. Ia mata ata ma wha alo. Le whaataua ina foifina ngalo whaalia. Ale ma malu o le atunu. E alai pepa fesili ma le ngaru lue whaatasi ai. Ma le malu lau tele. O le nau ta inga. Ina ia tuina atu se au nanga ma le lau fufonga fia. Ma le wha mahoni. E wha mani ina ai so se tasi o le malu o le atunu. Ilona vave ma le lei ato otoa. Ma o nei swinga uma e a mata mai ia oe. Wha ma ite swinga le lei. Talofa ma le lau fufonga fia. Samile wantene vaenga le tai au le ua awhatonu nei le itu la e ono I le tautuma au nangal si fongo Samoa le tuipi. Ea, le nei tai au fau ma le nei aso fau. Ea, o le vi inga lava tātou te whafo I le hanga le lei ma le alofa le atua. Ea, tuli loa. Whamai e le moe, le ituli moe. Ea, ai el tantununga mal manatu le nei tai au le tātou polkalame. Sa maua se. Whainga malolonga file mo mal to file mo I le anga le leo le tua ia mo mato malolo foi le o tatu toi I ai le ia so ia ele tautua le tuipi ia e pe ona iai ele nei foi tai au ia le o tala tatu le na telefoni lo tasi falu o tatu fasoa tatu tala noa ia po le asta mai lo wal fai mai le nei tai au o le aso whaalongo lo tino ia po o seki ato tolo malosi ia po o mau foi sina whaupoponga le whaamalolonga le atua lo soifu. Ea, tātou to lunga leina talofa. Soifu amonguia, Filipepe. Ea, ala nge mamai, lau. Yongo mai? Ele se ala inga pomo kua. Ea, o lae o le chim. Oi. E me fo inga si o me mafama. Oi. E masini. Ala me wasi inga me male mama. E langa le ka penga mo kanonga. Oi. Mo umi kere o ko. Le hai o la o mako si singa le afu leva nga fa afu tai au mai. Oi, kai le. Ya afalo ngo ko mo le mai suka ya ko rengi ko pik. Ya. Ka ko foi pervi ko le ola le ko soi fu la varea. Mali. Si pepe. Ya fa kai foi de sunga fa fenga ya mauma. O le forfola ngi kai au e ko makau ingai ka ko. Ya ka ko fo iere vi inga ya ko e. Ka va. Ka ko ru inga pe ka ko fe amu a renga fi ya fo iro vi inga. Ya fa kalo fo sunga fa fenga inga ma fatua ngi kai au, fa kai pungo mangu pungo kalo, fa kai fo ingai kinga ma ka mama kua. Lo mo per malo si ai da ko. Ya la ko fo inga renga fa yo lo kalo mo ka ko wa fe amu nga renga. Ya, makaro fo I kampangi mo ofisa. Ese ungo sio ka ko ngure unga lulue. Ya, fakaro karo fo ka ko malo mal ka pingeka. Ya va penga fo fakaro ku ka le ko ngai malang sianga I fo vai. Ya, fa penga fo fakaro fo ya Samoa wa, fa fong fakaro fo mo ku sa elo ye ko finge ya tire va fo mai. Ya va penga fo sunga fa fenga ya fa di le siwao mal fatua. Ya fakalo faku lau sunga fenga. Ya fakalo foi panga umala vo sio ka komo. Ya fakalo foi ya kungu maulo mo moi ka ko ni ka ya fo. Ya nga lele di ka ko valvalai ka mafanga o Samoa. Ya ngai foi ngu o vai roi polaudi ya fa foi ka mafanga o ngai ya inga. Fakalo fak. Ya fakalo foi sio mo pele ya ufanga. Fa fonga mai ngai ka ya ka mafanga wa ufanga va longo mai mo mai ya fakalo faku ngai ka ya fo. Akaro fo sio mu pele nge velo polo. Krai nga ya ku nga vaya so mar kausi ya mo sio ngu. Ya ro fa ku mangi nga lo ngi ya supa anga. Lau fionga ngongu ya va penga fo ya mo malo
ia whapenga foi al ki ngā makua por kalame a rika o ngongu I paia penga foi lolua ia pa ia male mamalu ole o paanga ia whapenga foi ia swaife au lele pension e mang malo ka pepeo ai sorry ia nai fale lau niu ia whawhianga inga ngai whalongolongo mai mo ka kou alo whaku I lau sunga I lau soifua matua ia whaawau ele kua lau soifua ngalue ia manguia ngi kai au ia manguia foi lau soa kaupeanga ia ku filpepi tai ia koa e mai foi de whaiva ole askala mai fale ia o nga wa asia sil fale ia oi de ai ole ia meu whaiva ai ia I kua kakama o lau ia ole a lau ia o inko o avela ko kiri ele o se kiri pepe ele ai ole ali ia le ola lo mangu le nga fai mai ko inga kai au fa pengile masani ona avela o kili mangu ele o se kiri da nga sawere me o le fakura fongoinga vai kau sau ngoma malu e fakure mo nga sau e fa me o le kiri kama lo ai mo le kuma kongia e di kuma kongi nga le ringa le ruo le kuma kongi pakari fai wale au asanga nga ui manga yanga ka oko mai le si le kua sau ka oko ku le si palami uma lo le alua mili mai il makeki usanga kauwanga ka oko ale mere ya ai aro faku I lo so kaupe o ange tai ya manguia foi de ngaruenga ya mo so fina ngalo tai ya malo lavar sa afi e kero Eric Philip o ngai maka ka kairo waka I dungo Facebook o ngoro maka o ko safia yo ele selua ya wa ngai fai maka nga ele vidia ya ai lo fa como hoi kalo sia maka kalo mai aya sa ole de ya ai fa manguia wan mola ngal por kramen I fa manguia la mor ka como ole nga fa nga me ole ula nga fa nga me sa ole de ya mo malo ngale ai ele mo maka ngale ai maka ya lo fa como ai peti tai tele lau tau fama ilo longa mo lo sao ma lo vole usupo ya tai foi le sua fa tamali nei tai amru ia fai mo tiu nei aso ia mo ia foi nga venga fil tai tele lava ya so foi Luanta si falu o tata leina telefoni le o tau matalatu le ua tamo mai ya le tato to o mai le moteli sana fai to fai mai longa ya ele tato fa so le nei tai au tulanga pe ona il tato por klame ya mfai fo ona tato vava alua fa tasi male pulenga male o fai ngaluenga le company supermarket ya maui saleufi ya e uyo le itala lato o unanga ya e fa talo fatu ma lord so ifomruia oi ya to e tau mfai mai Talovatu ile sunga ya lia fale afa ya ma lord so ifomruia talofa le sunga ya la loua savea ya ma lord so ifoma wal data ya ya talofa le toto lange mama e la fionga tama nonu ma lord so ifomruia kaila wa mo le porfora ni kaya o longo tingo mtangi le upu porfora ta ko au ma fale nganga ya vele mkaya la yo ka ko volanga mo ka ko so fuanga lo ka ko volo mka mfaya ya anga ya lo fa anga ya makungu ni pa ya mama walking ama wal makungu ya masinga ya mako fa pena nga tau de lango o suole ikole mangu ye ko si mako ya fa pano ko si mako ai si fa nga o ya ni nga pe yo sole me askari lo mako ya fa mangu ya ma ve buiro fa ya me se ka ko pa nga masang kama mako nga ya mo o sua yo mai ya Afrika ya mai ko angala wa telo mai o ele spiko ai
Ia mga ngā makupuanga e ka ua mai ki ka pokalama. Ia angari kei te rea kua lo lua kousoi kua mas ka kouona. Ia e mai sene ofisa mamanu angari kei lea kua lo kousoi kua. Ka wale tau kaingama karia foi o mga onga ma uranga o ka pokalama ia kaya mo lea kaya. Tai lava. Ia ka manguia lea kua lau ngā luenga mea. Tai te le lava nonu. Maua so maros, ia maua ne o whama tau panga wan se anga e mariki. Ia o ngai ero whaanga ngai lapu ni paia, ia manguia la wania so te. Tai te le lava ia te olta māmo lo sao, tai fo i mo whaamanianga, ia anga le fo i lea li i lau tāpo inga le nei aso. Ia tātou whelonga na i pēr lono, nonu. Ia, tai te le lava. kai fo i mo la vangoa. Ia, hai soi fua. Soi fua. Lua tasi whalua o tātou leina telefoni me tala atu, tātou whasoa le nei tai au. O lea e kausa au mai e ia to o le moteli se la whai pei o lea e tō whawha tātou i nei. Ia, whaatalo atu le sunga ia misi so na lote. Talofa, good morning. Man wia ngā luenga le nei aso ala lofa mo ainga Samoa. God bless, le alo mafuta mai la fio anga whale ula. Ia, man wia nei aso misi ma le ainga. Talofa atu le fionga ia misa. Ia, manai onalo. Ia, ma lo lava le usu le nei tai au. Man wia telefo i fōwhanga le nei tai au le fionga. Talofa atu le sunga ia eti li sake. Good morning. Mafuta atu i nei sa vai le whanga. Morning eti, man wia tele nei aso. Talofa atu i le tō whaia li o foleni, ia, mai se fo'i o le tausi, talo fo'i le sunga pāli i ka muta, ia, ma le whalitua, ma le o whainga ruenga o malawa le rosalote, ia, e nai sa pāli, ia, mai se fo'i le lato o nanga masani a wātau to ina lo tātou o turu, ia, i lato e whai malangatu i ngā ruenga o tā whaonga, ia, paua leo o le whale inga maua le whai i whi, manai ia, talo wātu le sunga Edwin Fialongo, ia, good morning, lo lawa le sui whamaruia, ia, maruia tele tiu te mawhai vai pia ona iai, le nei vaenga le tai au, le sunga ia baseman, tai au maruia, ia, mafuta atu i tā funai America Samoa, ia, morning base, manuia tele nei, tai au la solulu, ia, o mātou le ua asu tofi, ia, e manuia tele nei tā la solulu, talo wātu fo i America Samoa, ia, ina ia tātou paanga whāwhongwhonga, ia, i le tautua le amo lima whāsfulu, ia, ma lola soifua, ma tafi le nei tai au, ia, ma lola wal whāwhonga mai, le tamai a sali moa, ia, mai se wale usa ia so lema mnei ainga umalava, ia, mai se tungani a tasi nai no uli, ia, le tamai a loi pou, talo wātu le tina ia tile, ia, mai se tina ia mutim silato ainga, ia, ma lola soifua mnu ia lo tutuila mamnua, talo wātu le tātou por kalami leil ben sula mnu, ma lola soifua mnu ia, anga leile li i o tau tiu te mawhaiva, e pe ona iai le nei vaenga le tai au. Talo wātu foi le sunga ia pepine neivi, ia, soifua mnu ia le nei tai au, alo wātu foi pepine, manuia nei aso lau fionga malainga, talo wātu le sunga ia isa ako paisa, good morning, ia, mafuta atu i Seattle, malaia, malo, manuia lo aso Isaac, ia, lo whātu fo i tātou porkalabe, mo lau sunga male ainga. O le o tau whaititia le malu luo te tono New Zealand. Ia, o tele wa ainga, ia le maua ia so ta inga manai ainga. Ia, o isi kaimi so le na olo Talofa ia, a lepe wa amatau na taulangona le mawhanawhana i nisi o ainga New Zealand. Talofa tuai, ia, na ia tātou panga umalawa New Zealand, Australia, Hawaii, Alaska, ia, o stete fia le malu tele o Amerika, po fia lava, ia, vaenga nei ke lope lo e maua mai tātou whaasalanga, good morning, ia, mai le peninsula maru nei, le tautua male au nanga le tamau whaasalanga le antanu, le si ufonga loa tunu le lua api e le nei tai au. Ia, elmanatu, ia, si tātou se mai vai foil tātou pot lave, Talofa Samoa e sina tātou whaafifianga le nei, a mai al tātou besele o le to i dātou, ia, o na tātou se saalo le al tātou reporti lanta mai al talal tau, le o tau mai, ia, mo Samoa, matoke lau e le nei tai au. Manu o le vau, ia, tau sangi lunga funga la au.
Tamaluantine vaenga le taiao le oto se fulu tolu minuta le toi Natalia o le tula e fitu ia tato se mai le wa tau li mai na fo le tato reporti le nei le tala le tau mon tato o tunu wa mai silfa funga mai toki lau e pe ona fa mawina mai e le ofisa le vai tau ben sule mulinu nei. Tala le tau mo vaenga Samoa fa mawina le afa lima i le vavau le so stofia salua o ke topa lua filua lima o winga le tau o au savina le toa loa lo uftia i bea Samoa mai au mai au manai timunga e a fia i la tunu i nisu taimi. Wana moteli sa la fai matumua nei fa mawina le so e a woi nisu taimi manai timunga pupuu i nisu vaenga ai mo le aso tai au o le ato ulu vava solo ai timunga. Tata se mai report il tau mo ngata i whanu le antunu ule na whamawina le awhali tu le lima i le vaveo nei se i au lia le wanga le poa na nei. O winga le tau a o savile le toa loa savile mai saute i sa e lo a fia pia o ngā sami o Samoa mai ngane ngata i whale ma o ngā sami i mātū mo le aso ma le aso atai au o le ange le toa loa savile mai saute i sa e se fulu lima lua 5 kilomita li tu la o ngalo tasi ma le afa mita i le lua mita. Wainga ngata i whale ma o ngā sami i saute, a la savili mamatangi mo le aso ma le aso tai au, o le angele toa aloa savili mai saute i sae, e se fulu 5 kilomita li tu la o ngalu e tasi ma le afa mita i le lua mita. Here's our morning issue forecast for Samoa, issued by the Samoa Meteorological Division at 5:30, and this on Thursday early morning, today, the 2nd of October 2025. Situation is southeasterly wind flow remains previously over Samoa, providing clouds and few showers affecting the crew at times. For both Bulu and Savaii for today and tomorrow, cloudy periods with brief showers in some areas, and for tomorrow, some isolated showers.
Here's our morning marine forecast. A situation in southeasterly wind flow continues to affect Samoa's marine waters. For the north marine and coastal waters for today and tomorrow, wind directions: southeasterly winds of 15 to 25 kilometers per hour, waves of 1.5 to 2 meters. And for the southern marine and coastal waters for today and tomorrow, wind direction: southeasterly winds of 15 to 25 kilometers per hour, waves of 1.5 or 1.5 meters to 2 meters. Manino le ta o tonga le nao talo tau, ia mo lo tato tunu o tato lau whanua mal tato ngata I whale, ia le beona wha mawina lo fisa rwa ai tau, I le awhale I tula I lima I le vaveao nei. A talo wantu whawhunga mai toke lau talo wanima lo lawa le soi fōmanu wia, I le nei tai au, o le reporti fo I le nei le talo le tau mo tau, beona wha mawina ta le ono, I le vaveao nei. Mo winga le tau sa vaenga o pauma mau le ea lo wha moe le hawhia ile antunu o I se taimi muli ane le sopi tai o awa savili mai I se sae lo of tia ile atu to e lau. Vaenga le tau mo te lau wha muta mai le waheluanga le poa tai au. E a oi ni su taimi ma le timo iai wha pia wila ma whain tili. Pea lolo wha solo ina ma lolo se savili mai I se sae o le sami si wha solo ina so. Vaenga yona tuatu o le a awa oi ni su taimi ma nei timunga whapia fo inai wila ma whain tili o le iai. Talovani, and good morning once again. Tokelau, here's your morning forecast for you for this Thursday morning. Situation: a trough of low pressure is expected to affect the crop front later today. Meanwhile, an easterly wind flow prevails over Tokelau. Focus a minute tomorrow for Tokelau. Cloudy periods with some showers and isolated thunderstorms. Moderate to freeze easterly winds, moderate drive seas. And for Fredalu Tokelau, cloudy periods with some showers and isolated thunderstorms. And your next updates, Tokelau, will be issued at 20 more minutes to 4 o'clock on this Thursday afternoon. Ia, valo ia nā le ofisa le vai tau, ia, mo se tātua tu motu tua oio Tokelau, ili nei tai au. Ole ato mo se isi whapopongo le tala tau mo tau, ia, ili toi luas 20 minuti tala wha, ili a fia finei, whaatasi ma Samoa, ili afa le lima, ia, ona tu ina tu whaatasi le pia afa le lima, ili a fia na nei. Mo le lenga whaatai te le lawat bulenga ma le whainga, le wenga le ofisa le vai tau, le ben sila munu, ia, I Samoa nei, ia, le foi ua manino le tā o tonga, sila fia le loa Samoa, mo Tokelau, lanu le nei a stofi, ia, e whai whaatatawa, ia I fufanga maruia tele, tiu te mawhaiwa le bulenga ma le whainga, le wenga le ofisa le vai tau. Se mai leo tātou taimi lea o toi fitu mo le awha minuta le toi nta lea o le tu la e fitu. Ia, toi nātu na i tātou pese psenga o le tai au. Ia, o le tātou se mai foi lea I le tāle fitu whaafonga maua le ua I whasalawina o tātou telefou. Ia, e pei ona iai le nei tai au. A le ua, tāpena mai le o bese ala matangi mai sae. Ia, I musika le tai au. Sole
E onga mamatautia le fiwa pona iwi. E mawhai o na mali waile tangata pe a onga afianga o le fiwa o pona iwi. Whanau la iti e pitusili o na tinga ina i le fiwa pona iwi. Whamamalo si o manga. Uwhi maru ka alone ma mea whaitiu. E whaapale ai vaitaunga. Pui pui lo a inga. Whamamā me whaitino malapisi e mawhai o na toa i le vai. Whaamamā a la vai matali vai. Mata i tū le lei fōlinga wa aia, patūlanga onga ai maise o afianga tūnga o le fiwa o pona iwi. Samoa, wawe wa ai se fō mai se wharimai na taratani. Samoa, whaatino nei loa. Le puipuinga o le fiwa pona iwi. The Samoa Public Service Commission presents to you Talofa with a Smile. The Talofa with a Smile campaign aims to lift customer service to world-class standards by providing prompt and attentive support that is ethical and culturally acceptable. Customer service is critical for improving public image, reinforcing our values, strengthening our work culture, generating customer feedback, and strengthening loyalty and trust. It is about enhancing customer experience by building trust and loyalty via politely greeting with a smile and competently addressing all matters raised. Talofa with a Smile also encompasses public feedback through surveys as well as interactive engagement activity. By improving our customer service, we are able to create a public service that fosters a healthy work environment that is efficient and effective. And it all starts with you. Be the change. Talofa with a Smile. E lena o le talofa ma lau fonga fia e pe ona iaia tātou a polokalame nei vaenga o le tai ao Talofa lava Samoa. Ia, ai o mai lo man tātou taimi o le o tātou no le itu la e fitu i le tautu man au nangan si fonga le o tunu. Ia, se vai foi o tātou polokalame ai o smailo fa fonga i le lua i fa sala unanto tātou talafou o le nei tai ao. Ia, e pe ona tāpereina ma fongaina e le sunga matau aina i sāko. Talofa lava o talafou mai vai whanua. I talatomua, o le whaatino ino so se whaiwalofi a au, o le waa e whautele, le tasi lava le mana onga o le awhiunga le minista o le mutanga ruenga o taalonga malanga o mo le whiwhio tangata,
ia se wa muli fasitoma na whaaleo i lana whailua inga loa ia male mtangan ringa i le amatanga o le vai aso nei. Na ia sau noa a iaile lo tonga tasi, i le ngata e fia tangata uma, ai o le tautua e whaatino o le ale o le lea. Ai le nganga whaakai e kusai mono kou ngā rui. Nā fwoi kaimi o kua ngai ma le kurai mai ra whionga i le miskau ma mai le whionga i a lau ki a mangu, ma rorka waka, i le whaingo whio ro kou i kona au. Le whai wai ei fisu e ingo na au whakuanga le kurai mai miskau ma lango ma sa mako wai wai. Ia mo o ngā i o kauwhi. O mia namo kako ngā rui whakas. O whainge o kou ua le whionga miskau ma lango ma sa wai wai. Ia mako ke o roa. O le finangalo fo le nao le afionga le minista lango ia fiu whao le tane poni whasio vasa. Ina ia maupopo i tūtino ese o le matanga ruenga, ma asosi ai meise o kalapu ua ilalo o lana taita inga. Na whaatino le avo le whailoa inga, ai lenga ta ilea o le sauninga e talo si ai le au aunanga a le au whainga ruenga mo Samoa. Ai a veo tau loto o tau whaavahe ni mtanga ruenga ni loto ni pule, mani au auna e tu lai ni mtanga ruenga, toa ngau ngau. Ia tau tau le whire mua le atua. Mangaru lue whaatasi ma le pule na mai e le atua e wa aia le mtanga ruenga. O le atina e ina o taalonga i Samoa leo lo na whanei ma lea matanga ruenga, o le amana ia lava le nao ta le nio lo na tia ia tātou tama whanau. O le vai aso watuana ina whai aile sauninga e te tala aloa ia aile au aunanga, a le matanga ruenga o leo whale pui ma leo la toe fuata ina, e tali atu isoringa tula fono i lunga o upenga ta whailangi. E le na malala ina le te leo isoringa tula fono ua whaia i lunga o fola ese o le upenga ta whailangi. E peo le whaia o whaamutalanga e whaaluma ina inisi. O a mionga le tau pulea, ma ua afua e fe ese inga i le vau tangata. O Samoa le isi atu nuu ua maitau ina i le atulanga. I le pule whaavaya le mtanga ruenga o leo e mata i tu ina i le saunga le mua le atu nuu. Ua alai o na whaatula fono ina le whaatu ina se vaenga whaapitoa, mo mata upa whaato ai atu e mafo mai i lunga o penga ta whailangi. O le whaatu ina o le vaenga na whasoasani mai ai le mtanga ruenga o leo le atu nuu o Ausitalia, ma tu uma yele tino i tupe lua se lau a feta la. Ua sa vali nei le se furuma leo no tau sanga, talu o na o si o le whenga inga wha avau malo a leo a Samoa, ma malu le malo Ausitalia. Ma o lea whainga pa anga ua wha au pea o na wa aia o na taunu unga le lei. E pe o le whai o le vaenga le nei le ofisa o leo a le tātou atu nuu. Ua wha au penga ina i la tau le anga alulue ai, i to mai wha apitoa. E mawhai ai o na maua i la tau lo wha atino ina soringa tula fono, i lunga o upenga ta whailangi. O lo wha ngā solo i le atunu o Solomona le whanutanga lana lua e talanoa ina i mata upu e fisota i le puipuia ma le pule le lei o ngā taifale o atu moto le Pasifika. O lea whono lo o usu i honiara, ma e taula mua i le whaala putaputunga o tangata Pasifika. O le manulau ti ma le anomonio le whaatasinga ina ia whaataranoa, sa lau pule, ma sa ili fofoi a wale fisosoani na ia whaafoi ngā taifale le Pasifika i le tūlanga le leisa iai. O ngā taifale le Pasifika le vasa pito i te leo le lalangi, ma o le tafsi le o uteo nei tau mawhenga, ua la lango whaatasi ai tūtino ese o atunu o le nei tūlangi, ina ia matua wa ili le lei ponga i o whaafita uli ua whaina ile o a whale na tura le sami, po ngā taifale. O lo awa i le whanatanga sui te itasi e eito mai banga wa a tau isi o manga, o langa o mea ole le sami, au tusi tūla whano, tusi tala, ma isi tūtino tā ua mai whaala potopotonga tūma oti mamatanga runga ese o atunu umai le atu Polynesia, Melanesia, Micronesia, ma isi atunu o le Kelope. O lo awai fo iso yo Samoa, e peo le whaala potopotonga whaavau malo o whaasau, o le whailau tusio su inga whaasai nisi le Pasifika, o le matanga runga puna o a whaale na tura ma le matanga runga o fisota inga ma whaamutalanga, i le vaenga o whaasera launga le lua api ma le TV iwa. Talafona mula nei vaenga le aso manui telefo fuanga o whianga i male atunu u.
O le nau whawhonga tātou atunuu I le lua I whaasalawina atu le nau tātou talafau o le nei tai ao e pe o na tā pena ina. Ia, ma whongaina le sunga mato aina isa ako ma tātou talafau team. Whawhonga maua. Ia, lona toi whaasalawina pe atali I tula e walu I le tai o nei. Ia, se mai lona tātou taimi o le ua fitu minuta te ene le tula e fitu. A talafatu le sunga tapuala fo lima tau tofi. Ia, tai amanuia. Moli Talofa anga mo pa anga uma whapea Samoa I ona I tū te tele, manuia tele whaiwal ne yaso whaaftai tele lau sunga tapuala. Ia, a malo leo su, e ili tantanunga mana manatu to tele na ua anga mai fo ilunga lal tele. Le ngatana mamalo lau whai ngā luenga, ia, a mai se fo I o nai whanau mole moli e lanta wa onga nai mātua, ia, malo lava leo su, malo soifo manuia, e le nei tai au. Ia, tātou se mai stanto whaafifianga, toi te tala tuaila tātou leina telefoni e le nei tai au. O tama mateine o le lau mua o le puatau nofo, ea, mai le kolisi ma walungo a vele tātou whaatalo whale nei tai au. Ea, lo a au e lo lima, ma lor soifo maruia, ma lor soifo maua. Ea, e le dei fo I lava e ngale tai au e pe o na iai. Ai, whaafia fia tula ia le au webese lea ia anamatangi mai se sae. Ja, maar le sang ma lua le tai au. Fire in a lonely
back them as she starts another day. Carefully she makes her way beside the mountain streams as she sings an island chant of long ago. Sweet, sweet lady of Waihole, sitting by the highway, selling her papaya, green and ripe banana. Walking down the damp and rock and roll, her humble wagon stops. She watched the sun peeks through the valley skies, smiles and wipes the sweat up from her brow, continue moves on and starts her journey through the highway rising sun. And she would sing, sweet, sweet lady of Waihole, sitting by the highway, selling her papaya, the green and ripe banana. Later in the evening, she would gather all her island goods, pack them as she ends another day. Carefully she makes her way beside the mountain streams as she sings an island chant of long ago. And she would sing, now sweet, sweet lady of Waihole, sitting by the highway, selling her papaya, the green and ripe banana. Sweet, sweet lady of Waihole, sitting by the highway, selling her papaya, the green and ripe banana. Everybody sing sweet, sweet lady of Waihole, sitting by the highway, selling her papaya. Whawhiwhianga nang le vaenga le taiao mai leo vebesena li sunga ia whanana Jerome Cray, Sweet Lady of Waihole, Sweet Lady of Samoa, ia, ile nei taiao, tātou musika. Ele umalava ia le manai o si ufofonga o nai tua manai mātua, ia, ma ila tau sa muai malai le tāleni o le musika, ia, ele nei taimi ia wa saua pa o afo ingali, ia, ai pei a whaafonga mai lava sto ina manlo matua i pesenga tuai nei, ia, e manai ia le whaanongolongo, ia, o le nganga fo ile nā o tātou whaasalawa, ia, o tātou musika lava na amatai, le tautua mala au nanga si fonga nei o Samoa. Le o sulfita minuta tene litu la fitu, ile nei tai awa ta ua la walo sila fio le taimi, ia, e fua whaatataunga, ia fua fuanga, ia, wa le stanga tapi au ngā kāfo ingale e suelana wati e sila, ia ipo o tāl fia, ia, e au ngā kāfo ia le se e kulika mai ki wa ile wati la po, afo ingale le tau tono le fale. E wa e po tāse fia, ia e a o la lau le tio, awa te pole, ia e longo lava o talane, ia tulanga pe ona. Iai o le ua sulfitu minuta te enel fitu nei tai au, a talawantu siwahenga sia leana, a matalia ngā luenga matiute, ia ile waweawa na le la ma lo le usu. Ia, talof, oi ka lo fai, toi tamu fai mai, le o toi tala tata le na telefoni, luata si whalu o tato wha soma sani, ia o le nei vaenga le tai au. Ai whaatalofantu, ia, ele mafuta mai fo ina tātou paanga, ia, i toke lau, a talofantu le sunga ia yeti, ia, a maisalvatu ia upu, langi, a talofantu i fo ile loa le tātou paanga,
Ia I toke lau yona vaenga uma talawani. Ia malo lau la soifo manuia ia to le nei tai au malo le lausu. Ta iusu popo. Ia malo fo le whaafonga mai le nei tai me le tai au. Ia ole to lunga leina Talofa. Talofa soifo manguia te Filipepe nei tai au. Malo lava. Ia soifo mau e lau fionga. Ia Talofa toi nei matuai ngai motu tumua. Ia le ngata fui leo. Mai whawhiangai ngā whoio, whanono manu, tono si o tātou atunu. Talo whoia, wā whoile manu i o whiau, mga luenga le aso, i o manta vete nei. Le voi wai lunga le wala, le voi la pusu atu whoia, wā voi whiau mā tangi o le aso. Ia vai voi le sulu mana i o meo le la, ia. O linga ia, vai o le lofa, pelanga le o le tua. Ioi, le sila nae, maua lo malosi, te fitpepe. Ole. O haulo ke ia ni manu I le lewa tae wala au mai. Wa lewa ngā saule teksa ko inga, wa lewa ngā ala ko inga ne ko e ala. Ia wa usu atu wa piki mai mā kou ia wa unga I po ia e. O le unga whai mai ko inga wa pou le sau o longa I ngoa lunga le kio. Alo Facebook, o lo Facebook ko inga, wa vai ai. Ia lua peicha ko inga. Pelo e ko inga. Ei loa, ka pele si peicha e whainga le peicha kasi. Tai tele manu, anga leile li I o tau tūte ma whaiwal nei aso. Ia, wau tai tele, manu ia nei aso, tai wala o mai manu. Ia, soi foia. Ia vai, o le ua, ala usu nei, mamalo la ufai atinai. Ia, tūlanga pe ona iai, ia, tātou tina e tau mawhai, ia, e tonu fo I o a inga, ia, mai se o la lafanga ta itas, ia, o a tina e o lau whai la fumanu, ia, o lau whai whaatoanga, ia, o le taimi fo ine wa halu so se mea, e ile si konga ka pisi lea letes le no utilitilo toa ian nei tai hau. Los, ia, watele, a whaila tūlanga wengale, ia, manaya I al saunu anga stasio whai atina e lungal tātu porkalame fo ilea o laulau ele manuia I aso lulo me asta itas. A saunu ama I whemai, o ia ele I mamao lona mafo, whao mo lona whinangalo sa iai. A mea e whaatino stulanga lea, ai ole tilo pea, ma le tilo pea I le ngā lulue lau whai atina. Ki alo amaka, ia amaka I ngai ki polo, wha solo atua I la au fo ia, tau mawhamata o sa salapa. Ia ole, a whamai la ua whiu e te tō le moli sainga. Le moli sainga, ia, o te leilo. te ua te tena se whina ngalo e la utala I le nei taia. Ia, o te leilo a I le atua, po le ale me manguia I ngā o olfa I kula I o ia la kaua. Ia I sifoma o le tua sauwa I singango, ia ele moli. Ia a ele o mawhai na whaso po lia atoa ilo tātou tunu. Ia ele tulanga na moli saina. Talofa le whetalainga ia wasili enga. Ia a maisila mamalu se lata o whainga aluenga le wala usu le nei tai au. Ia mahalo, manaya lava le tuli o le tai au o le malu. Ia matulanga fo ia o lele ia o le taimi asa mai ele la. Ia ilo tātou atunu. Ai ole a tātou se atu sina tātou whawhiwhianga le nei tai au. Ia o na whawawele o le tātou whasoa. Taulanga tangaloa. Ia o le tai au a ia la sa tofi. O le laufunga fia. Tā pena fia mai. Ole
Whawhiwhianga nau nei whahenga le tai au mai lau webese le bunia la waa ma le musika le tātou Talofa lava Samoa i le nei tai au o lea ua awhatonu ma le itu lai fitu i le tautu ma le unanga le si ufonga loa tunuu e lua api nei tai au fia lava o lea ua taunu mai foi le tofa salutongi i le nei tai au le tātou porklame ma lor soi fomaruia lau talenga maui ma lole alausu. Whatalofa atu fo i te Filipepe, ma lo fo i fonga i le nei tai au ma le tautua i le tātou watunuu. Whatalofa atu fo i Samoa, i lau whaafonga mai le nei tai au, i Samoa nei ma so se tafa o le lalolangi o e maua mai e tātou whaasalaunga i lunga o upenga o so tainga, Talofa lava ma lo le so i fua manuia, ma nei tai au te Filipepe. O sau maalia ngeri kai au susulu a matau na vai atu wa tau ilo atu le matau le la ia au matua au tu sai tale ono wa mala malama o tatu wa tunu a mata mai ai le tau le lima ia wa matau na mala malama ia tai fole ono o matua mala malama la fa pe o ke oso mai fa fo kal fiku ia o so ngele ai le fa to a te le ono le lu atu la u fainga lotu na lo tangola ia le ki atu le tatu radio sino app se kau va ai po ola ia ke wo falo o ngala le ke falo ngolongo mai wa pele ki ola ka vale io falo ngolongo mai le sino mo sau mo aka mai la i pepelo mai longa ia nga mo vili mai o ke falo ngolongo mai lo ai oso mai lo mai longa i lunga io ai paula me le fa ko kiki o ko kiki pepe ka fa ku le pa ole le pa o le merenga pa me le fa pe ka o se fanga ole ase ale o ke o so ko le pasi a mulingu ulele pasai me le pa o fa foi ile ni oi longo ingo mo le vanga fula longo ingo mo le vanga fula le pa o le fero le ave pasi wenga le ala ko le pasi ai langa chemen pan le ma ke ki man ke po le ango le pasi le pa o le anga longo ingo o mo va ya so alu ke me ala yo so le ele o se awala e ke alu ke me ai o le o ka me kia onga o le a onga le seila le i mulinu yo ia o le fautuanga fo ina tato ave ta avale le ngata ave pasi ave taxi ia e wala a taulola public transport ia e fe ave ia le mamalu le atunu au tātou la ia ta avale taito atasi, private. Ia o le fautuanga na tu atu yo tafatafa si aki le leiva enga o le ta avale. Yo walaki ole pa o la ele mule alu le pasi. O le pasi al kako peninsula. Oh, sole. Iyo walaki la ka le o mainge le pasi ka ya. Sole. Walaki la skamo la mangule nga mai. Ai mai sio. Se va que sa pu e mai le pasi le que me el pa longo winga ngo sa wa mo mai le si ku o le pasi le vale con le pa mai si le lo ko va ya que lo driver ya ka kala le la pa u ka o ka sa el pasi se ve ka o se ve yo la ai fa tai fo yo le fa le tonu mai luma tonu la volta officer a wale intamenta on lo to wa mai wala wa fo mai o le alu fa apea al pas le alu fo ya ngai le taulanga ia esa oa au ia le atua i mea uma pui ai le soifua o le tato watunu uni nei fo itai au ia o whalongolongo mai o a fo yo sau ilunga ia mai af mai ko a e mai longa faiva ia vai ka ke ia ko ai mau i wai le masangi o whalongo ai o fa apea o alu kai le sami nga o lua le ka oko ai kai au uma ale lau ke akala lau kala le ufa no fa mai mai nga ka o ko mai le si asau ai ka o ko mai le si palauli io ai sa le ia pese sami ai nga e fu le la wali il time o mai e fa ka ngai al mageki nga mili mai lole ai io o mai le mageki fa ka wi aka kala nga o e fangoka a wa ka ke fu fa mai e fangoka ia mai a fa mai anu moanga ai que querer fa longo ai a mua a fa ia kulinga fa mela vai ngala e la ku au mai ia le au manga ale la kongu e la fora ki ma ko kala ngo ma le upala uri mere ngo walu ngai sa vai tafi a sire ko ipo fe mai fa mai o la yu kai longa e pa wale me ka o koi mai o fale o le yu kai le manga le so o yai le ku a kor kulisi ai le ka o ko si sami
Ke lo ko se share le video fo ingale pisco fo ingale wo feel zoom in o ko ki lo pelo mai lo o le lele ai e pule a mai ma lua e fai o pelo mai pelo foi o lua em kia ai ko sala le ka wa pelo ko ka wa ka oko Pise sami nga fai o ka oko ala me ale fai ko la fore kiri so le fai mai e fa ngo kal mo sa me fa ngo kal mo au yo muninga le adu alva ala olo ia malo tato tunu a fai o nai te poloka i lunga o le ala tele ia wa o le piko le a sau mai a oku o le matua poloka ia le la wa te ale a forfitu no no winga la wa mata poloka ia o le ono sa ia wa le kala i fo iskamo va o ngafi foi mai o la ko lo ma wa ile me anga o le ongo sa wala mko i lava e sau fa pe al pito le fa pe o ia nga masanga nga uso mai i le va nga le kongo mai fieta fi Era oso ya le como. La oso ya le como sko ingo bongo la sa mai il pico. O si sifo. Sa mai i sifo. Ya ai. O tulanga na ya lava papale ni ya ma tautu analo sa nga le musa i kari ange ka ken fon. Ya talofa. Alo so buan. Ma lo so fo mangu ya lo lua. Ya. O mai. Ale, como ai foi seu. Já me vai cortar agora, mas olha o curinga. Já o seu ia como soli. O seu me o curia corta mais que ele lá pique a poema mai ngai mangula ka ki no ka ulem foi ngamo. É fa, o mangula é fa. É cara fa o ko toca meu. O le fai mo i roi ngama. Maua mai kua i le popu aso. O le lafu, maa kuli le mangua i vao lea tua a kurou, ko li wifi toringa ma povi kaka lor kaya. E lala i ko popu angai, e si wa kula uri ka valeska, mani makua e mai. E whakaro whakuia o rua, ka kia yer ngā mea langa pui la whai mai ai. Akaro wha. Rea ko ngare ta fili o mangua iska ngā kāre foi la ke ia woso mai whai mai. O le fia la koe mai anga mangu la inga uka. Mea mangua i vau hui ngai o. Paure le lei mau manga so le whai ngā mea kua o lo ia kaka. Mea ngare whai inga o mai lei. Ole e fai foi mai le o kaka nga oi pua holo wa fa fonga la le usa mai le ia iska nga ka nga ele mau ngi pua ai mau ai o ele me ala o kafi o ka o ku me sa o ko kom foi ai ko so ia fa se so ia e fa karo fa mo ai pa ka kia ia me ko lo ia la nga se uma nga fai era yo lo Ala ba so ngama inga fa mai sa. Do sai uko. Sai kai. Fa mai sai kai o fiu va ai oi ia ko sa lo yuka. So yo la ko fa mo ku ya u ke fa nga ia ele sorry. Nga ko nga fa ngo kari o fa mo iska nga kari. O sa wala lo le at. Amo ki ngoi o ki o fa nga ia le ringa wa nga le ko fa pe pe ele mo. Kai lua sa e ka oko anga po. Ala oko le mo. Ko awe le se po. O le au. O le au ngai ke aru e ka oko ka sami. Le ai ke mo le fanga mo se ia ka mo kim. Ai e fa ka. Ai le va pera ko sami ngai. O le sami ai fu ai le se memo. El fama manga le me ele ka oko e alo mo wa. O foi la o lua e loa le si kaukai a. Ia o le ar ko inga fai va ngai fai mai.
Wa ese ka oko oe ala le fai vara fai mai. O mai ka mawole le e alu malanga ma ka wole le e fa ka fe ala makongi lalo. Ya. Pe alu. Ya le ya yo se irunga. Fea. E fa ko male me le ma ka wole le fa ka fe ama makongi lalo. O mai pe o kampio le va fa ngo ka ngale au makongi ranga. Ya wala le po le se me ya. Talo le kau ko le fale o ngangalo kau. Ai pio kulanga ngal me kau fangoka. Ale me le kau kuli mangoi vau. Ele ai le lo ke lo ngai le o yima. Kusa ole fiu kai de ai fa kali me se mangor kuri. Ala wa ai u kale vau. Jal me ai. E o kuri mangoi vau ai. Awai le ngi fa ko anga le o fale anga ngi mangwa. Engi pa ai vau fa ko anga. Fa ku fo eu kele no ara va po se kusa malua mama. E pi fa kasi ro o lua o ki a ko maka kaso. Fe o lo as ko nga fa so. Ai mai se la ka mai pu nga ka filpe. Ti nga se me sa ai fa se ka filpe pera ko. Ya e pure kalanga. Vai me kwale anga vai so le va ofisem ai. Ai fe me wa ko ri pu a ka so. Ya. Ako fa mo lua. Ole lei. Lua ia manguian nge yaso a fai ke aru ka oko pe ke aru ke kukuli ia fa manuia le tua ma va ai le ia e kuaia ai fai. Ya nga voi me ku kupu ya. Ya lo fa mo lua. Lei, alo fa tele atu lua manuia ne yaso. Ya, dai fua. Ya, sai foi ya. Wa koe e ser koe ngā whaiva lea o le uta o le tai. Uma whai mai aru e ka oko a vini mai le kai au whai aku. Lua o amai. O le awha mai a le whukau. Sa wari aku i ngā kai mani makau. Ka aku ka oko i ngā kai su e mesei a ka maiki. Ia a le whai mai ngā usu i ukai aru le sau i pisu e a kulpiki a poe mai ei mangu. Wha koe makau kia lua le mele iai. Ia tali atu tā telefoni. Ia, Talofa. Ia whakalo whakulu rua sa se rua. Malo sei fom luia. Ia, malo, kau whai wha malo la vai le alofo le ni. Malang kausinga. Ia, e se hafo le ka whalonga ku lua. Nga ua pai mai kengi ngā o mauhi si. Ia. Ele le kau mai o lua nganga le aku. E fia, e fia lo fangi. E mai se au kou uma lo ngaru lue ni ngaru wenga. Ma kou kua. E se ma ngai o mo fa longa ku ko fai me ko ma ko fia e al me piko siringa ma ngai o le lua makea ku o me aka malanga me ngala ngai pelo e fiu ko ka fa sau mai ia o lua fai aku e ama pila le mau kai o le ringa o mangin ko kala ko pila ka va longa ko ia e fa kalo fa ku ia ngaruenga ma ka ngofie ni ka ya ku sai marka ku maskanga ya va manguia fu ka ku ngu i me la vasinga ese o la nga ia ya la vea ile ku i longa awa lo fai manguia ya fa pe foi au fai ka ulanga male au nga fai ngaruenga le ku mo ka longa ya wa se manguia lo ka ku ngu mo ngi ma ka ya me se foi ka i mon ka ku malo ya fa manguia le ku la ku lai mai ya o fa ngai va kungi ya lo di pinga mingai fa la ngi fa tai loli ya molo sao yoe manuia telefone ya sole lo fa to fa maui ya va dai ya soi foi ya lua ta si fa lo all ta sole na telefone mitalatu a maui ele dei vai ngole tai ao e ye la tala le fia file ta oto a lua ko sa le wa uman ta oto tai a le fold fa longo atu nei tai ho me ta o Toyota ko ya lunga le ka o ko yo ko ya ka o ko ya lu ngu kuma ko ya ka o ko le ongo le fiko le ongo fuku e wale o ke le lo po a ko nga fai vai maua a po a ko nga ia o lua
Usa e kango e faa vasenga ia ku ainga kaka. E ke fiu faa vasenga. E ke le loa pese isala elu pese pale skinga pese asia po fea a. Kaka ngi o lua a e kami aku I a e kami mai I lua. Ale a fai aku I ai. Oi, o mangwa iska ngaka ngai ke alu kuri a fa mai. A fai aku ali kala sa oli a fa mai ali. Talofa ia le o toi motu bal tavala au mau ia tatua tunu ula fa fonga mai lunga la wal tele ke lua oi tele a vai o foi ia vaonga la fa longo mai ala ke lua la e umangi sa vaonga se kai mia oi ila ukala le nga fai pa mai fa apea o vaonga sa mai le kongo nei langa nga makalangoa ia a o vaonga le sa mai ua kala vo inga le pi wa mau mai lang kala ya ale foi la wa mawa ko mala kala ya oi ya kuzala nga walua ngwa makai uma ya mau kuzala nga mau mai na fa makala ya ale fo wai mau mai ale fo wa mau ko lo fa ya ku ya oi ya ngala fa pera la fa fo mi va onga ya ele I fa ya mau se kala ai le ya nga sa pe ke lu fa nga ma tafili ya po fe me sa o ma kala fa me fa ngo fo ia tato tunu fai mani mai lo sai lu le wala ia ka fai fo singa aka wile le wai e mauki ngoa la wai kalesi le wai kalesi ka ka le poloka vo ngani a ku inga me ka vale lu mo ka so e o le pu fai mai sole le va ia kwa la wa ngo ku so wai ka solo ia ona wa tu wai nei lu le awal tele o le si voi vai nga a fai o le sa va venga ala le tama ia ka vinge la o lima la le foi ule la va pai venga fai ko ya o va veana ia ka vari ya me o fai ko ya o vari so nga la ngu ya wa fai ya si do makuange yang ke unga a uli so nga ulu Isa oi lo makuanga la oke a fa ngo ya kule a uli e kwa o fa mai o ma fa que ko fa ver ia la ulinga o que le pa ale ave kwa o ye a uli ya yuru e ave kwa o ye fa me o que le pa oi ia malo fo i lua isi langa o lua ka ka le va ka mo le va lua ele ai se mawanga luka ilo fo ia Trump pe maua ia lua mele wa ia wa e tau o te fasa o ala usa roanga mau il tulanga na ia lua ia wa ne fai e ka oko kai ka oko yuka longa winga kwa ile au nga se fe au so se mea ka oko ai longa winga wa pepe uma ia ko nga va wa le ai va makua la ko le aluka oko yuka pepe ai ma mea kwa lo e vai wo oi mai lei o tangata le afio anga o longa winga wala ku ave ese mai lei ka pepu ala longa winga wo ele lei pe ka pepu ale anga le la ko kuli fa pu ai ngofo ko mai lei ai le kauri ai le ke ua o se tipo ka angulu lo fa ro ku pe o le ua foi nga moi va vale nga ke silo makua mo va vale mai pua so nga ya ko inga malangka popo yuka pe aro ku ku ole o so mai foi ngongu ngai kai mi fai mas kama o lua ai langa o lua le pes le wa ai e foi ngale ka kalie es kama o lua masta lua le eva lua me le wa ele ta fili ai pa wal me o ke alo fa lua a makanga nga o kilang ka o ko kalisami ya mai wa sa mai ai fa me ka kai fa ya ma lui kai e ka o ko ai fa me la e bele fa va ko inga o kan mo ka wi ya me la nga wa ye wa makanga fa ma va il fo ma ai sa o marka ma vo ngale le fa sa nga fa ngo ka e so ri kula fo e so ri kula fo ngoi marka oi wa ngase ngase wo fai mare va il fo mai mo kalinga so me o sao el suasa ora ngo winga le fai en pun ka dingar ko inga ora aruka ele fa ya malo mo le ta ya a fai te lunga le wala ya
malo ale whaafonga mai ai whai mali mai le awa vai foi stato musika i ta fili se i sa mai foi nei lo matua la o malei fo mai nei tai a fa maro se le tino ia ona tato toi foi mai la ia le wa ta vo le valu ia awina atu ia toi fa salawina tato telefon mai vai fanua Talofa Samoa no watu pele ka alongo ile angi malu ale matangi mai sasae apenale mita le nganga ile netala ono Samoa na le penina ole neivasa ole lao te pese atuai male fifi tele ya Samoa no watu pele te momia oianga ifanua le vape aloa ia walava le tu ole lao te pese atuai male fifi tele ya Samoa no watu pele te momia oianga ifanua le vape aloa ia walava le tu Te alofani umachangata mitanga leo leanganga ole roto mawalalo malefa alo Kulauanga dule na uasili leta utaua ai mai se ole alofa fua le aiso se tangata ole lao te pese atuai male fifi tele ya Samoa no watu pele te momia oianga ifanua le vape aloa ia walava le tu ole lao te pese atuai
Taimila wantine vaenga le taia o lea ua toe whaminuta le ton talea ia o le tula me valu ia i le nei taia o babi fo ile alo le wati a maui. Ta o le leia. A le leo te vava ai atu a tawhili i lunga o le wale si whaasalau whaavao malua New Zealand, le Radio New Zealand. O le ta ua ai whaapea ua whaailoa e se tasi o fō mai to tonu o fiti wa le aso luas fulu iwa o le masina o se tema. Ia o le aso lea na whaamanatu ai le World Heart Day. O le aso le whaataua ina o le fatu. O le fatu o le tangata soifua. Luna winga ata o le fatu o le ola. A le lai whaailoa le fō mai lea whai mai. Ua tatau o i totonu o fiti o na whaamalo sia ia mo siaki fo iye. Mo whanau, whai mai ua telele whaamaile o le rheumatic heart disease, po le rheumatica, e mauai le fatu. Le lai whaapea, o tamaiti uma e tasi mai inga. Tu sa e tasi se tamaititi mai totonu inga, ua mauai le whaamaile. Le lai whaapea na res tala ia tangata e toa whaafi. Whaafi tangata na whaatumu la to forms. Restara. Ma o tangata ia lau whaamauina, ua maua i le whaamailea o le rheumatic fever o le fatu. Ia o le aiwha maila o tamaiti o whanau, o tamaiti mai le la iti se ia o le luas fulu iwa tausanga. Le la o whaamalosia i le fō mailea matatalo atu, ina ia whaamalosia le whai o siaki. E whaailoa ila tau nei o lo ua maua le whaamaine i tutonu o fiti. Ia o se tūlanga fo ilele e ai fo i tātou ia popolenga iai talo sia ele o maua ele o mai nei a tātou le fo i tau fo atu le fiva o pona i vila tau ali tafili sa leila wa tūlanga na maui e pe ona iai ia wow o le o tele na mai tu ia le piriota fo ilea lea sa wailava ia li poti mai ia wa mau atu leo lo sia tali po sia fine ia e o lea lava tātou te iai ia o lea lava tātou te iai puipuinga ia wala mo le puipuinga ia o le fiva pona iwi ia e talo sia wane ia o mai a tātou le whaamaina ma lie io e sa le leia ia talo ena le o le taimi o tātou talafou tafili ia o le o tātou no nei le itu le valu nei tai au o se mai lau whaafonga i le toi whaasalawina tu tātou talafou ia o le nei tai au pe ona tāpereina e le sunga mātou aina e sa ako. Talofa lava o talafou mai vai whanua. I talatumua, o le whaatino ino so se whaivalo fi a au, o le waa e whautele, e tasi lava le mana unga o le awhiunga le minista o le mutanga ruenga o taalonga malanga o mo le whiawhio tangata, ia se wa muli whasitoma. Na wha leo i lana whailo i ngā loa ia ma le mutanga ruenga i le amatanga o le vai asona nei. Na ia sau noa a ia le lotonga tasi, i le ngata e whiawhio tangata umaa, ai o le tautua e whaatino o le ale o le lea. Ai le nganga whaakai e kusai mo ko ngā rui. Nā fwoi kaimi o kua ngai ma le kurai mai o na whionga i le. Mi skau ma mai le whionga i a lau ki a mangu. Ma rorka waka. I le whai ngō whio ro ko la au. Le whai wai e le fisu e ingo na au le whakuanga le kurai mai o mi skau ma nanga ma so mako wai wai. Ia mo o ngā i o le kau. O mia namo ka ko ngā rui whakasi. O foi eu com o ore fega miscana mo namo mas vai ia ma ko ke o roa o le finangalo fo le nau le afionga le minista langolango ia fiu fa o le tane poni fasio pasa
ina ia maupopo I tutino ese o le matanga wenga, ma asosi ai meise o kalapu ua ilalo o lana taʻitaʻiga, na whaatino le avo le whailoa inga, ai lenga ta I leo le sauninga e talosi ai le auaunanga a le awhenga wenga mo Samoa. Ai a veo tau loto o tau whaavahe nim tanga ruanga ni loto ni pule, mani au na e tu lai nim tanga ruanga, toa ngau ngau. Ia tau tau le whire mua le tua. Mangaru lue whaatasi ma le pule na mai e le tua e wa aia le matanga ruanga. O le atina e ino taalonga I Samoa, leo lo na whanei ma lea matanga wenga, o le amana ia lava le nao ta le nio lo na tia ia tātou tama whanau. O le vai aso watua na ina whai aile sauninga e te tala aloa I aile au aunanga. A le matanga wenga o leo whale pui pui ma leo la toe fuata ina. E tali atu isoringa tula fono I lunga o upenga ta whailangi. E le na malala ina le telo isoringa tula fono ua whaia I lunga o fola ese o le upenga ta whailangi. E peo le whaia o whaamutalanga e whaalumaina inisi. O a mionga le tau pulea, ma ua afua ai fe ese inga I le vau tangata. O Samoa le isi atunu ua maitau ina I le atulanga. I le pule whaavaya le matanga wenga o leo e mata I tu ina I le saunga le mua le atunu. Ua alai o na whaatula fono ina le whaatu ina se vaenga whaapitoa, mo mata upe whaato ai atu e mafua mai I lunga o penga ta whailangi. O le whaatu ina o le vaenga na whasosani mai ai le matanga wenga o leo le atunu o Ausitalia, ma tu uma yele tino I tupe lua se laua feta la. Ua sa vali nei le se furuma leo no tau sanga talu o na o sia le whenga inga whaavau malo a leo a Samoa, ma malu le malo Ausitalia. Ma o lea whainga pa anga ua whaau au pea o na vaaya o na taunu unga le lei. E peo le whaia o le vaenga le nei le ofisa o leo a le tātou atanu o. Ua whaau penga ina I la tau le anga alulue ai I to mai whaapitoa. E mawhai ai na maua I la tau o lo whaatino ina soringa tula whono I lunga o upenga ta whailangi. O lo whaanga solo I le atunu o Solomona le whanutanga lana lua e tala noa ina imata upu e fisota I le puipuia ma le pule le lei o ngā teifale o tumoto le Pasifika. O lea whono lo o usu I honiara, ma e taula mua I le whaala putuputunga o tangata Pasifika. O le manulau ti ma le anomonio le whaatasinga ina ia whaatara noa, salau pule, ma sa ili fufoi a wale fisosoani na ia whaafoi ngā teifale le Pasifika I le tūlanga le leisa iai. O ngā teifale le Pasifika le vasa bitu I te leo le lalangi, ma o le tafsi le o uteo nei tau mawhainga, ua la lango whaatasi ai tūtino ese o atunu o le nei tūlangi, ina ia matuawa ili le leiponga I o whaafita uli ua whaina I le oa whalena tura le sami, po ngā teifale. O lo awa I le whanatanga sui te itasi e eito mai manga wa a tau isi ese manga, o langa o mea ole le sami, au tusi tūla whano, tusi tala, mai si tūtino tā ua mai whala potopotonga tuma o tima matanga wenga ese o atunu o mai le atu Polynesia, Melanesia, Micronesia, mai si atunu o le Kelope. O lo awai fo iso yo Samoa, e peo le whala potopotonga whaavau malo o whaasau, o le whailau tusio so isu enga whaasai nisi le Pasifika, o le matanga wenga o puna o a whaale na tura ma le matanga wenga o fisota inga ma whaamatalanga, I le vaenga o whaasana launga le lua api ma le TV iwa. Talafona mo le nei vaenga le aso manu e telefo fuanga o whenga I ma le atunu u. Sa wile wanti ne vahenga le taia o le o 5 minute te ene le itu la e valu ia o le toi fasala wina na o tātou talafou sunga mata o ina isa ako ia I le nei taia o whafonga lona toi tu ina atu pe a tala sulua le au le le so whawifia talo pe bese nei alo au. Thank you.
Tamela wati ne vaenga o le taiao ia o le ua se 10 minute te nele itu la valu a maui pisi mela wala. Io e taimi nei lunga le awala tele ia o le whaauta lava ma fai mali e pe ia na ma ua fo il neiva ia so ia le fo isa ia se whaala lave tau ta avale. O wa ai mai o lai ia ta avale al fesa al foi mu ia au le whautuanga lava na fai mali e awale nati awale popole foi. A fai foi o ia se me ua wha nati ai ona ua tuwaila u malei fua mai nei tai au ia e lea whaina la lea i tū paua o lea ia o le saunga le muai ave i lau wha mua a ta pepe. Nele lei lava ia pe ia o tala to ina fo ina le tātou te taunu u umalava i lalo le wati. Ai sau fo iwa e poloka o no sai ma lava papale lunga le awal tele. Ai tātou mafau lava ia e tai au fo i to e usu malesiaso e le tasi se aso ai ele leia ona ave lau fa mua le saunga le mua oe malo a inga ia mai se o tatou atu nuu a toa o le tatou ngā luenga e fai whaatasi ai o wa ai atu loi le tala le Papua Ukini o i tawhili tu sa lea e o le tele au mea i es mako po mea i e mai wha soli tū la fono i tono atu nuu mo meo whala au wha saina a leo te vai atu o le fai mai tala a le tio a New Zealand o le aulo o iei tangatai o fai mai la malai va a lelea o i Papua New Guinea lea iei tangata vo ie le tu sai e a mai whaanga o i to tono o Papua le aulo ia wa va ai o iei meo o i mamlama o tangata lea la o tau fia fai mai eila tangata ia na malanga mai mo meo foreigners tangata mai sia tunu ulena o mai ma aulo. La lai tau fia le taimi nei, ia ma ua tau fia malato tus fo lau pepa malanga. Ele mwhaintoi o ese lo na winga le la a whail so suenga po o wai lea e, no winga o lea e a foi. O lea e milionea, il tangata lei oi Papua lea a tangata ia e avatu, ia le auro malato wo wha atau. Ioro winga ia avakunga o lea wha akau ka fefe se kau lai wha akau. Kai kolu afe, kai wha afe. Ile ka mai mea la ikiki, ia ka le whakausaka mama kolu afe. O le fili. O ka se kaunga ka ioi. E sa oe le skoi inga. E le a fōtinga se mea benga. E sa oe le ko inga. Ai le aila langa le se foki o a o le foki o oe. Au kei loa kamanga au loa ngai a lua. Ia, aia. Ai le ma mafa le kaimire alo e ka oko i karisami. Wau kamanga ele elea. Por le sami, por le fai mai a ku fo ile afi ele melt. Ia ka ilo iai. Ile o sa ukala mai. Ai a ku fo ko ngol mai le o mea ka. Ke ka mo fai ali ka fili e ka kuli mai le pepelo skamang e ka ya. So le o la sa or kala skamo lua. Anga vo e ku pul pisa abi me ngai ya va. Ya talo fa mai. Ma lo soi fu. Ma tau tia tala Papua. Oi. O le aulo. Ia o se aulo fo. Ai le lopo kangungi aulo ka ko nga sami a sa kaulanga maua me la wali o ka ko. Ia po o ka me la e fai ia ma manga me lo apo i se aulo ka kia ngenga. E lo apo ingi aulo la lafia i la roinga. Ele ma fainga o ingi aulo le ko alua le o mai ma. Ia a ke fai aku fo ila le tai ile kai me sa o ngongu ilunga a wa ngongu nga ke lo inga uma me e fai ala wali ia o isa va kusala o leo mai fa mai o lai o kuli o kukuli a uma o kukuli fa mai o lai o kai le sami ala lo uma ngong mai ngong mawi le sika ya mai mawi lo ke lo uma me la wali nga au ke musu ai ka waku sa o lo fa lai ko pe ke musu ka waku ai ka waku pe Talofa atu le sunga Kevin Swalka. Good morning, Samoan to EP Alofaanga from Wellington, Porirua, New Zealand. Manuia fofuanga mga aluenga le yaso. Le sunga ya petesa tinae. Love you my beautiful cars. Reu. Oi. Le alofa mai petesa. Alo Tessa. Alofa atu. Talofa atu le sunga eniliko tanga. Ma lorso ifo manuia por kalame. Ya ma sani lava ile malie. Ya alofa atu manuia luaso. Tai eniliko, ya, talofa atu fo ile sunga ya matile matiasi. Tina ya matile ya maui, ya lelo mafuta maita ya maruia,
Ia, ele nei tai au, whaatalo wātu le sunga mauloto tuvalu. Ia, soifua manuia malanangi mama. Ia, nei aso lalo mafuta mai California. Oi, sunga mauloto. Ia, malo lava, malo soifua. Talo sia o nai manuia ina ile nai tuol ke lope ioi o tau Ia, fo i tasi tālai au mai ai whaalua inga ia mākou. Ali i tawhiri. Manaia. Lea kungu ulea, lea kungu ulea whaalua inga lako ka lape au mai ngei. Ia, malo lava, malo mo nei tai au. Ia, whaatalo whaatu fo i nei paanga ia le tu e pie mafuta mai ai tele o tai au pe o le tuangane ia langi malo fie talisau mafuta mai o Brisbane e Australia malo brother ia alo fatele atu lava manuia ia ngā luenga o iele o Brisbane o Sydney Sydney nei mafuta mai ai manuia ngā luenga nei tai au whapea fo ia sau i luma i oi manurewa i au kilani ia ma ilato malava o lo mafuta mai ia manuia le nei aso mga luenga wala usu fo iai le ngai maia o koe e usu ile malu a ma koe nga ka malu ka ia ale fela sa le vela le asa la sa la ia ki lo sulfiku le ia ia e palo mal pa o pasi amunimu ma wi fa lua na ta ua ia Brisbane pe ke ua e ka usa malanga e kalo sia wa foi o ingale nga mako ui mai ai ma Beyonce ia ma folsa itu mako ui mai ingale mako nga foi lele ile a onga i Newcastle e ma ngai yo si ai nga o Australia Newcastle e o ka fia ngofo a ingai i Newcastle ia se Newcastle fo e ola mafuta mai ia tofa ia fotia Oi, Solomonga. Halo, o ke ta. Ele lopo ke wo eni vuse au loi o Solomonga. Wa ise tuna sole ke lo ala ngole ngu le Solomonga tafili. Ole ngu ole ke va ele tuna Solomonga ole ma ngai ai ole a angole. Le mang ko le ku nga le ngo walu ai le ko lu ka sanga ka lu ai. Ele fono le no walu ai oi honiara. O ke ala kula o le ka u fai wa pefua le ka ulanga. Le ka u faula ko stadium malako fale mole karinga malo le talonga al Pacifica. Ia ala wala ku ia fotia wa uma me ngala mo mai ia lo makwa inai sa honi ara kai mi ia fatalo fatu fotia ioi fatalo fatu ia ti oi male mendana hotel ke ro ata fili o le hotel le ngo fo ai kai mi nga le ngo fo fotia o lo ke kau o lo te tau tulu matai lo ko papea ko ki fa pe mai fatalo fatu fotia te oi male ai ngal nei tai au Oi, ia. Kele ilo iai wa ngango vai aku iaka ia ka ilo la. Ole me fa ngale fa ko la ukana. Si o kele manga ole pisa. Le ai langa oaka, e ka kala aka. E jau chala ngalue. Malo tia, ia, fai malia le aso, manuia le usunga fono. Ia. Mangkuange ava peke sau ai la veange lo au se tuna ngale kongi kongo la ako alo fatele asu small ball ioe alo fatu ya small ball manuia le asu ai ala u kama fa longa ka oi se kama la po ia la ma sangi la fo mayanga news ma e kusai fo le a onga lai ka fa o matino i Nandi va hanga la Nandi ai pula io pula vinaka Dwayne ngeka yao pe a faina ua ala fai mai nei tai au mai sa uni mai alu ke pele ki fasi ngai tanoa wa tanoa ngai ngo foi la wali inga ioi wen maka ukio me ngo foi kamai se nga maka ngo matino nga po nga mai tino kusole la le kai mi ole ma fongo nga lo ki ngai ngai fa fang oi so wa fa mai tino wa lucky lo sa ana winga nga sa nga ia e ka ape akula onga ai fa ko ala alonga winga la ka fefe ai wa fe ala uma ia pokula e kua oi ka ngulu tu Malo Dwayne talo fai matino ia fai na te lua mafuta mai manuel nei tai au ioi o lai mafuta mai nei tato pa anga i toke laua maui oi se talo fai talo fani toke lau i na motu o whakaofo nukunonu ma atafu
ia te manuia te nei tai au te alofa te atua. A sa o ta fili. O mako ke vai aku o pese ko e launga ke rua mafuka. Ia, sa mafuka ko e launga si vai. Sa mafuka ko e launga. Ia no ta fili. E o sa ka le ai vai oi. O le kaimia o ke manga kua ia ele ngalo ia te au ia si tamaya sa fiti. Ia. Va venga I o I whakaofo mantua o stoe ina lea. No sawa te whainga luenga I nei leiti o ma futa mai sa fiti. Wa vaila le leva te lena whai pa angata tau male tamale o sa fiti. Ia o whai langil fo launga sa fiti. Mla fo le taimi ta fili. Wa me pe au ta wale na ta ilo le tala lea. Pe al taimi o COVID. Ia. Ia. Ai fatalo fatu waila ile fale tua. O sa fiti. Wa sa fiti pe ma walunga luna tu langa I tuto no whakaofo. Sa pulenuku. Pulenuku ia. Male whanau. Alo ma whanau ale tamaya sa fiti. Ia. Fatalo fatu ia te outou. Talo fani, malo ni. Ia manatu nai manuia outou te alofa te atua ma te tausinga ana awa lofa te atua ia ai o aka mai choice mangua foi o ta filia choice le no foi ilauli ai o aka mai choice apia ai o mana ia te fato ke lawa te teine o te maui ma te tafili ia o foi le si wanga ngai mafuka foi o ko e lawa le o ke fia mafuka e já o pese a misiruki toke la ue ita mama teine oa ele ona wa foi mai ai kelo ola amu mai lua kaka aya ele text mai ni ia koi pea aya ngale fai mai al tala BBC I tafili wa fia ia tangata Afghanistan ina ua toe whaafo I atu ua toe ola lato internet ai sa pe taimi lea na taimi te tele oso whainga oso whainga ma fo ile ingoa ma ale tu sa oso whainga Taliban lea sa down umai mea ia le ima le internet ala lau fia lau toe whaola atu le la fato ato e Facebook ia tangata Afghanistan taimi nei na la fa ngal me foi ngalo le update o le upgrade o le upskill o le uplift ia male lift haya ma wi ole e fatalo fa mai le sunga baseman o fa mai o ngai o kanga le o le te whaapea o lona sua wha mo ilea. Ai lei o ngai le base ile taxi stand le o tafuna. Ia, le whantalo wha mai nei a tele ia mai awane I toi wha Samoa maui a wha toke lau mai pia. Ma futa atu le tangi lima taxi stand I tafuna. Oi, so li karo. Ia, al sunga la le base. Ia, malo base man. Ia, whatalo wha atu, wha tai mafuta mai ia o nai pangu ato ke lau sa maua mai nai wo ia sa mato whainga ruenga. Mantua foi nai tene o si wanga ngā o choi sa leo ke manga kua a wanga lo ia ke ungo ngā isi kenge ngā ia male o taimira na ia masi vaenga la lea I o I nuku nonu ke lopo nuku nonu po a tafule sa whaia mai al po kalame al soifua malolo inga tafili ia nā la pe ia o te vita ma le vaenga na le vaenga o le fale mai o nei fo mai o fo mai ma o doctors ma nurses le sa fa mai po kala me na ia fa talo fa tu pe fa pe na to te ma futa mai wa fo io toke lau ele ai se si ala leo e na o le tu ap ai manino I o na le amo na ia amo la e mafua yo na lato fa long mai ia wai mala fo tatonga ngana ia mala ia file fo itau te mala ile lato ngana ia na la le tau ia ina tau pangu ia ele tai au na ma to alua I ma ka le o tueina ia le lau ke fa ko e lau ku si va e ngala I o ai aka ia ka le o tuein fa mai o fa ku la me ke soi ai tu ein fa mai o le ke aka o makwa le o lo fa ko e lau fa ke le lo po sao ala mam la mai to ke lau
makua wa vai le pu e mai kukuila. Fa mai fa mo le awangi koe. Pu enga ngai pe pu enga pe kairo foi le tiako foi le mang Samoa a Brian Lee ma pe mo. Ele wa vai le mo mana o mai ia tutuila mo no maui. Mai awa ke koe fa Samoa. Ai fa toke lau pe. Ke no te fili. Fa kai ya anga isa ukupe wa maku. Wa pisila tele a maui. Aioi. O tutuila. Sa ile sa ile lango le 2AP sa ile sponsor 2AP o le fale taxi na sa ta funa. Wa ngalo ya tia le suafa o sia li ina e ona le sa fai pa angala matato. Ia la te lango ina la ia tato sui fo ia fa sala lau ia ma tato timi e o tutuila taimi fo ile le o maua mai vala au lia o nu mafio anga e malanga i tutuila taimi o le fa ilo ina o le fu atuila ia ma le tato malola ia e malanga i fo ila ma le tato au malanga 2AP mo fa sala launga tu sa o mai tutuila o le fu ale le langa o le malanga le malo ia ma tato afio anga ia o le fale ta vale la lena sa lango ina tato ioi taimi e tau atu ai i tutuila ia ai o tele o mailo ia i faisi umi faisi leva tele po o toi ai ia si vaenga na o ta funa ia o le tangi lima le i taxi stand ia malo a tangi lima malo la vai le auto falta vale fa manuia atu ia auto fai nga malanga o nei aso fai mali e lungo le awal tele wai mo ifo ia e vai ki awala kuila ia langa e kawang fai kekele alu wa alu tuila wana wa e ofo ia ita fili pe wa alu makopiko ia mo le tele o le pi o nga fo e ma me o maunga fo ia au tafole wala ia ai manuel nei tai au fa tai fa fong mai tau tua si fonga Samoa mana ia tulanga lena e ta ua ia sola toua o touia tama matene tua ia lua api o le asa fai mamalanga yo e sa o lua kalosia ai koe kupu mai kalosia ai koe kupu ai koe akin o malo le lua o makua i kinga inga skama o lua nge kai au o lau fa pelo makua lau fa pelo makua lua pe vale la mai kai le ka ua mai longo awange ko vidi awange yo ko va ia ko e ko kango sta vai le kele fonga yo ku ia ma ai le lo se lo makua va le fiki mai texo lua o le kalikongu ya lua ia vai foieskako pese mana ia na le fa so longa mali ai fai nga malanga le atu nu nei tai au le lo su fitu minute o te ele valu
onga mamatautia le fiwa pona iwi. E mawhai o na mali waile tangata pe au ngaonga a fianga o le fiwa o pona iwi. Whanau la iti e pitusili o na tinga ina i le fiwa pona iwi. Whamamalo si si o manga. Uwhi malu ka alone, ma mea whaitu. E whaapale ai vai tauma. Pui pui lo a ina. Whaamamā me whaitino malapisi e mawhai o na toa i le vai. Whaamamā a la vai matali vai. Mata i tū le lei fōlinga wa aia, patūlanga o ngaonga, ai maise o afianga tūnga o le fiwa o pona iwi. Samoa, wawe wa ai se fō mai se wharimai la taratani. Samoa, whaatino nei loa. Le puipuinga o le fiwa pona iwi. Le whaaili rei kei la ui loa o le UP40 marani pese tautaua o Ali Kemba. Lea ua sauni malaka mai Samoa, mona natu whaafia fianga. I le aso tolu se fulu maletasi Januari lua, fe lua se fulu male ono. Whaia lea i le Avia Park. A wina mai le company o le Agency 43. Se kone seti musika i lena o mam, dad. Ai au fia i fo i mafua le maptanga a mama dad. Ha? Se o ka maiki? Oi? Maka nei lau kalena, ma fuafua mamao ma le UP40 ma Ali Campbell. I le Avia Park. Januari tolu se fulu maletasi lua, fe lua ono.
Ia, whaafiafianga na o le neivaenga o le tae ao, ia a o mafuta mai pea li mamalu o le tātou atunu o mano lava le soifua le tātou atunu. Ia a tonu na wai tau nu ulo whalwhai ngā luenga, ia ai mai se fo i o nisi lai lunga pea o le ala tele, ia on sae ma whai maalia le tae ao le tātou atunu o lo o mafuta mai i atunu o e mamau, ia whaamalo atu fo i ati o tau manuia fo i le whenga iai mga luenga ma fuafuanga o le nei aso. A leo te vai atu ali i ta fili ai tatele i se e atu i tatou aso whanau. Mai atu o le whaapea na loka e leo i Thailand i a seta mai. Se ali e lua su tau sanga o Peletania. Ia ona o masalo mia i le avatu ina wha soli tula fono mo meo whala au wha saina i totono o Thailand. O George Wilson mai o i Buckinghamshire i Peletania. Mai e iwa tesi ma le tasi kalama kusa e luas fulu paunga le mamafa o le meth o le aisa le na avatu i tono o Bangkok ai ngofola le Bangkok Hotel ia le la ua pu e leo ia e faatali ia leo na faamasinonga ma su enga lai fai ia mantua fu le tu no ulea ta fili maua ia oe se fuala o faasa ina e le ia se si faasalanga o le sala oti faasala ile oti ioe i totonu o Thailand. Ia ai o le tūlanga na ia ta ilo i po uto e sui tūla fono nei taimi ai o le tūlanga na iai. Ia wale whaisa e iai. O Malaysia la le no walu iai whapena fo i lato tūla fono. Iwe whapena fo i lato tūla fono. Ia le lai whai mai o le ali le wapue, le o tau fia. Ia whaia su e ngai whaasanga i masalo mia ilo na avatu ina whaana nao. O mea i o whala au. Fasai no e piano fatia o lua matuei le fa moe len tu e te lua malanga i Malaysia tau tua na ma o lua ato le anga o le atu nu fo ile nao Asia e fa pena la tu tu la fono ia o sa o maleo ioi a wa mo ki ngwa ngo wingo se si o lua a le la po a le utos fu 5 minute tale iva ia wa fai wi fo tato pokalami ai te tala le ava no le nei ia wala au mai tato watu nu umo tato lo fa anga o aso soifua o aina soifua mai ile aso le nei aso lua le nei o le masina o ketopa ia wala au mai fa manuia po toi ina po lo matua ia po stasi fo yo le fa nau ia po han fo po han ioi se wa le fakanga po wa yo ka kale o tafili soli ene o sa ka fa no le ngai ngo wa facinga leva o se e vala awa sa ka ko vala awa ngai ngo esa oi maso I wish to apply esa oi ka me ki au fe me hana i ma ko ia vala au mai o ana nafi la so mua nafi lesa aso mua nafi lesa foi lesa fa manatu elas fa na o se ngafo lava man tu foi se ngafo le masa na sawe fa ia tato fa salunga ale soifua malolo ina ia ole tamai tai fo mai ia ona nafi la na fa ino na soifua aso mua o ketopa ia fa manuia tu le tu e mo ia le watea ia ai fa manuia tu pea o ana nafi ia manuia la valo waso soifua fo ele atuan le malosi a walfianga ye matiute ile malo o lo tautu ai le matala tato laina vala au mai e a foi le ngo fa manuia tato aso soifua o le fo ile aso o le ala le a fo ile aso fa naulea o sita maita ilea o Adriana Victoria le tele sa fuatanga o sini i Australia
Ia o lea o neilo na aso soifua. A fai o lai mafuta mai whaafonga mai. Ia o moli atua lo whaanga mo oe Adriana, Victoria, ia manuia tele lava lo waso soifua. Ia whaopopo e le atua nisi aso se tele mo oe le lumanai. Ia alofa tele mo oe malo waso whanau. Manuia lo waso whanau le aso lua o ke topa. O lo whaanga mo moli mai si ono tua au tau ili muli anga tele yu lio fotanga. Ia sini stasi o tātou paanga, mau i lungo tātou penga te whailangi. Ia alofa tele atu lava, ia alofa atu foi ia i seo tamaya muli anga tele o lo mafuta mai pea ia so uma. Ia, o lea elo matala tātou leina luatasi whālua o atawhili. Ia, luatasi whālua o mo tātou aso i fomas whanau. Ia po se aso o ilnei na lua mafuta ai. Le anniversary. Iwe, a whai o le aso nei le ua atoa ia le 5 tausanga, po se 10 tausanga o le lua mafutanga. Ia, wala au mai. E le o se Valentine nei, o nei o le o tātou whaamanuianga o aso soifua ma aso whaamanatuina. Ia, Talofa. Talofa. Ia, malor soifua manuia. Ia, malor ala soifua manuia i masunga. Ia le, mori atu. A malor mai whaskai di pokalame ni aso. Ia, o a posa whai roa ina whanga ue. Ai tinga ni ai. Ia so mua o kopa. A koeiro ngā ongo rima. Nala wala kia e kau whaila ngā ai ki pensio. E era o mau, i rea ko tā mau. Le reo mo reo la whanga o whaingo le hete tui. Ia. E rea wo, i rea koe maka o koe. Ngā koanga po, ang ngafiro ngā supanga. Oi, foi le sua fortina? O aso lupe li tari isi. Iau neva nei whaipane, kalmuaki. Ia, whaftai tele lava neva. Manuia telefo ila so i fo al faltua. Ia, whaftai ngā lava. Ia lea pai te teni mo i bongai. Ia, se umama por kalame masawa de vari aku whao ngā kou keke. Ia le, ia soifua. Ia soifua. Ia, soifua. Ele ia nai il tātua tunu ule whaamanatua tō waso soifua ile so. Ono 5. Ole tinalea o aso lupe a. Ia, o falfa. Atua lo na ono 15 o se ingafo le na atua na filo na 5 Ia o Adriana la le e mafuta mai sini Australia. Ia le whaamanatuina ia lo na aso soifua i le aso. O Adriana la na soifua mai le aso le nei. Aso lua o ke topa. Ia ma lo lava happy birthday to you Adriana. Ia o le alo e whaasino ia tau ili lea ia muli angatele lea Yulio tau ili ioe. Ia o whangalii, ia manuia lava le asoifua o le awhawhine. Ia o le maasina fo ile nei tawhiri le utato o le asolona lua, o le maasina o le piniki. Ia. O le lanu piniki, ia o le te e atu lea i le, o le te e atu lea i le ngase o le kānesa. Ia o e tele ia soifua o whano, ia o na o le neifa a mai ele i maua lava sona fofo, ai o le tu ua lalo lava ma le fautuanga o lo a mai e le fale mai o le sosaiete le kānesa ia mafo mai foi. E tau whaalongo ina loa ni a unga, va ai vave se fo mai ioe, ina ia vave o na whaia tonga fitinga, ia ai le ionga onga tele le tūlanga i o iele ne ngase. Ia le pe o na tele so i fua i mauma wai. To telefo ina i yo aunties, mo uncles, mo cousins, ia ua whano la tau soifua nei wha mai ta fili o te ilo o to tele lava o tātou ainga. Ia ua mau la tau soifua le fo ia le tamai tai fo leo mana mea le sa mea matau sala o Samoa
I tausanga utuana ia lea fo uma wailo na soifua ile nei lava ngase o le kanesa masina nei ia le tau te piniki ai tai au ia na pe o aso fraile uma ia te fa mana te ia fa so o me sile fa longo mai ke fo sa fa so la ngululi a o kai au piniki ia o piniki ia ni sia so soifua le to ina mai maui lunga tato penga te fa ilangi ia fa man tai man wia fa man ia antula so fa na ol to fine ia penina Filipo o nei ato ai lona tolu sul tau sanga lo fa anga e watu nei ta fuatai sa vai ia fa man o le alo fa anga na mai au li masao fitu a fau Filipo lua vasa tolu sfulu ia penina o ana nafi fo ila o leana ato ai ia le limas fuluiva tausanga o le tō wha ia lotu pe telo vai fale o le pea, le fio anga o le pea. I lena atoa na nafi lona limas fuluiva, lona winga e tupulanga ma se ngafo. Wa lena ta e limas fuluiva la nafi ia. Manuia tele lava lo waso soifua lau tō wha lotu, ia e tu salava wa te ana nafi ia o ana nafi ia o nei. O ana nafi ia o nei na o le toa a mata ia o ke topa. Ia wha manuia le atua I lo wasa soifua fa popo le atua nisi tausanga se tele manisi aso se tele mo lo soifua a wati ute ma faiva o tautu ai ma feanga iai le nei vai tau o le soifuanga ia ai e se as fana u ta fili le se aso soifua leo to ina mai fa manuia anto le aso soifua se uso fale tua fa olioli ia fale fitu sila o lo fa atasi mai o ia I Melbourne Australia ia lea tau no mai fo ila na whainga malanga tai au manuia ngā luenga lei tai au ia te o lua o le polkalame. Ia o neile wha manuina ile eka le sia me tisi le uli e te te ea tuai sawa ina o tinamata ma ita i o lalangi. Ia lea la ua uli wha asolo atoa ai ia le aso tofi. O lo whaanga na o le aso soifua le whalitua ia whalifitu sila ma ia lena se fika. Ia o le foi la le uli la ia le le la te fa na tu ina la ma to mal vaenga na wa le te si le mai uli lo o fule fa ia fa man via tu lo was soifua fa le tua ia fa ai ni sia soifua ta fili o le fe autostusia ia mai le la le o papa ngala ia Patricia Salanoa Robati ia io le aso soifua o han ia ke nei loa va mai good morning Maui matafili manuia tele lua so lofa tele atul pensula fa pe o le aso soifua tai tu o ia ai fo peleti ngai kau fai mai alo fa tu pe manuia ngaluenga o nei aso ia ai fa manuia atu ia ila to umana vala au mai ona o tato taimi ua mai ia fa manuia atu ia Adriana, Victoria o Sini Australia ia fa apea foi le tō fa ia lotu pe telo vai fale o le pea lo fa angana ma ia misa ia manuia lava lo waso soifua ia ma alo fa anga mo le fale tua e pe ona e ta ua asolupe ia fa apea foi ma solupe ia ma le fale tua le fale fitu sila ia fale fitu sila ia ma ilato uma lava ile o mafai ona mo mai sava noa fa manuia telele atua yo to waso soifua happy birthday to you happy birthday to you happy birthday everybody happy birthday to you au mai ni fa manuianga na ta fili se lua mo le mamalu le atunu o lo famna tuina o la to waso soifua hip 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 o leo to asau nei lava leo o mana usul pese maui o sio o grandson o Elia a tolo no fitu tau sanga I Alaska nei fa manuia le tua mai ali o ainga fale tangwai ia Talofa ia fa manuia atu le tua o le o mana usul pese ia nga ua vaku uma ia mamanguia o lo grandson ia ai manuia le nei tai au fa tai fo ita Filipepe mo le tato fa so le nei tai au manuia le nei aso Samoa inga luenga matiute malava singa ese o le afia ngai malo tato watu tato to ifta pai ilungo pe au le ile aso tai au ai mo le taimi nei manute le ina le nei aso Samoa
services or NCDs and mental health together.